Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Mata kucing merupakan salah satu bukti kesempurnaan Allah dalam penciptaannya Allah telah menciptakan mata kucing dengan pengaturan dan letak yang sesuai dengan makhluknya Di salah satu ayat Allah berfirman tentang kesempurnaan ciptaannya Dialah Allah yang menciptakan, yang mengadakan, yang membentuk rupa Dia memiliki nama-nama yang indah Apa yang ada di langit dan di bumi bertasbih kepadanya Dan dialah yang maha perkasa, lagi maha bijaksana Quran Surat al hasyr ayat 24 Penglihatan malam kucing sangat tajam Kucing dapat dengan mudah membedakan warna hijau, biru, dan merah Walaupun begitu, kelebihan sebenarnya dari mata kucing adalah dapat melihat dengan jelas di malam hari. Kelopak mata kucing terbuka di malam hari ketika terkena sedikit cahaya. Lapisan mata yang disebut iris membuat pupil mata membesar hampir 90% mata sehingga mereka lebih mudah melihat cahaya di saat mendapat cahaya yang lebih terang. Sistem bekerja berlawanan untuk melindungi retina, pupil mengecil, dan berubah menjadi garis tipis. Ada sebuah lapisan yang tidak terdapat pada mata manusia. Lapisan ini berada di belakang retina, berfungsi sebagai penerima cahaya. Ketika cahaya jatuh di lapisan ini, langsung dipantulkan kembali. Cahaya lewat dua kali melalui retina. Oleh karena itu, kucing dapat melihat dengan mudah walau di saat cahaya hanya sedikit. Bahkan di saat gelap, di saat mata manusia tidak dapat melihat apa-apa, lapisan ini jugalah yang menyebabkan mata kucing bersinar di malam hari. Lapisan ini disebut kristal tapetum lucidum yang dapat memantulkan cahaya. Berkat kristal ini, Cahaya yang jatuh di belakang mata dipantulkan kembali ke retina. Beberapa cahaya yang dipantulkan kembali ke lensa sehingga mata bersinar berkat struktur ini. Jumlah cahaya yang diterima mata meningkat sehingga kucing bisa melihat dalam kegelapan. Oleh karena itulah kucing bisa melihat lebih baik dalam gelap. Ini bukanlah bentuk dari Bioluminescence, sebab binatang tidak menghasilkan cahaya, melainkan hasil dari pemantulan. Alasan lain kenapa kucing bisa melihat dalam gelap juga karena adanya sel-sel batang yang lebih banyak dibandingkan sel-sel kerucut di retina mereka. Sebagaimana kita ketahui, sel-sel batang hanya sensitif pada cahaya. Mereka membentuk bayangan hitam atau putih, tergantung dari cahaya yang datang dari objek, tetapi mereka sangat sensitif walau hanya dengan sedikit cahaya. Berkat sel-sel batang ini, kucing dapat berburu dengan mudah di malam hari, seperti kita lihat Allah menciptakan struktur mata yang sesuai dengan kondisi dan nutrisi yang mereka butuhkan. Mata kucing memiliki struktur dan karakteristik yang berbeda sesuai dengan kebutuhan mereka. Ini adalah salah satu contoh dari hasil ciptaan Allah. Hasil ciptaan Allah yang unik ini terbukti dalam salah satu ayat yang berbunyi, "Pencipta langit dan bumi, ketika Dia ingin menciptakan sesuatu, maka Dia hanya berkata, jadilah, maka jadilah ia." Quran surat Al-Baqarah ayat 100. 17 Selain kemampuan melihat di malam hari, bila mata kucing juga lebih besar dibandingkan yang dimiliki manusia. Jika bidang penglihatan manusia hanya sampai 169 derajat, maka kucing dapat dengan mudah hingga 187 derajat. Dengan karakteristik ini, mereka dapat dengan mudah melihat ancaman yang ada. Ini adalah contoh karakteristik lain dari hasil ciptaan Allah dengan bentuk yang berbeda Hal ini sebagaimana dikatakan di dalam Al-Quran Karakteristik ini adalah pelajaran bagi orang-orang yang beriman Dan sungguh pada hewan ternak itu terdapat pelajaran bagimu Quran Surat An-Nal ayat 66 Struktur mata kucing berbeda dengan manusia Pada mata kucing terdapat membran yang disebut nukleotid membran. Membran ini transparan dan bergerak dari satu bagian mata ke bagian yang lainnya. Sebagai contoh, kucing dapat mengedipkan mata mereka tanpa harus menutup semuanya. Membran ketiga ini memungkinkan mata kucing terlindung ketika sedang berburu, sehingga benda-benda lain seperti debu tidak masuk ke mata mereka. Inilah yang membuat mata kucing tetap bersih dan lembab sehingga kucing tidak perlu sering mengedipkan matanya seperti manusia. Jika kucing mengadipkan mata mereka sepanjang waktu seperti manusia, agar matanya tetap bersih dan lembab, hal ini justru akan menimbulkan kesulitan bagi mereka di saat berburu. Tidak mengedipkan mata merupakan salah satu kesempurnaan ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kucing. Kucing tidak dapat melihat dalam jarak dekat. Dengan baik, sebagaimana halnya manusia, dan tidak bisa fokus pada objek yang dekat dengan mereka. Tetapi Allah telah menciptakan rambut sensoris dengan mekanisme sensoris yang kuat buat kucing, berkat penciuman dan rambut sensoris. Kucing dapat dengan mudah mendeteksi dalam jarak dekat, walau makhluk indah ini sulit melihat dalam jarak dekat, tetapi mereka dapat dengan mudah merasakan dengan jarak 2-6 meter. Jarak ini cukup bagi kucing agar dapat berburu. Karakteristik lain pada mata kucing adalah mereka sensitif pada gerakan, keindahan, dan sesuai dengan jarak penglihatan mereka. Mata kucing dan otaknya memisahkan setiap gerakan bingkai demi bingkai. Otak kucing bisa merasakan lebih banyak gambar daripada kita. Sebagai contoh, mereka dapat dengan mudah melihat tanda-tanda elektronik pada layar televisi dibandingkan manusia. Ini adalah bakat khusus yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada semua kucing. Hal ini dikarenakan kucing mampu menangkap mangsa mereka berdasarkan objek yang bergerak. Mata kucing memang diciptakan Allah dengan karakteristik yang luar biasa seperti makhluk lainnya. Ketika struktur dan karakteristik mata diuji secara individual, maka akan dilihat fungsi yang berbeda. Dan ini merupakan bukti dari beragamnya hasil penciptaan Allah Variasi ini tidak dapat dikatakan sebagai hasil dari mutasi ataupun seleksi alam Karena Allah telah memberikan mata yang sesuai dengan kebutuhan hidup dan nutrisi makhluknya Kucing betul-betul diciptakan Allah subhanahu wa ta'ala dalam bentuk yang ideal Sesuai dengan lingkungan mereka mereka perlu bernafas, makan, berburu, dan mempertahankan diri agar tetap hidup oleh karena itu mereka harus mengenal dunia mereka dan membedakan antara musuh dan mangsa mereka Dengan demikian mereka memerlukan penglihatan khusus untuk bisa melihat lingkungan mereka Bagaimanapun Allah subhanahu wa ta'ala telah memberikan karakteristik yang mengagumkan Seperti mata kucing yang memiliki struktur khusus bentuk dan ketajaman penglihatan Penciptaan mata yang memiliki kekhususan bagi kucing ini merupakan pelajaran bagi orang-orang yang beriman Hal ini sebagaimana yang disebutkan dalam Al-Quran Dan di sana terdapat pelajaran bagimu Quran Surat Al-Mu'minin ayat 21 Karakteristik mata kucing berfungsi sesuai dengan hukum yang ditetapkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menciptakan mata tersebut dan setiap detailnya tanpa contoh sama sekali. Hal ini terungkap dalam ayat bahwa Allah menciptakan semua jenis hewan dari air, maka sebagian ada yang berjalan di atas perutnya dan sebagian lagi berjalan dengan kedua kaki, sedangkan sebagian berjalan dengan empat kaki. Allah menciptakan apa yang Dia kehendaki. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Quran Surat An-Nur ayat 45 Oke pemirsa yang beriman, itulah kesempurnaan ciptaan Allah pada mata kucing Semoga bermanfaat dan menginspirasi Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama Jangan lupa like, komen, dan subscribe Terima kasih Wassalam